Mama, je li tu moje sestri sutra rođendan? Jeste sreća našoj da ste sutra rođeni. Srećan rođendan, evo da budem prva, dakle počinjemo sa veteranskim željama. A ja? I zato, A ja da budem druga. ti moraš biti Tako druga. kaže Anđela. Ja moram da budem druga. Ljubavi moja, volite svoja majka na ličnom svijetu. Ti si Anđela za mene crveno slovo u kalendaru. A Dača? A ti i Anđela si ne. Ja i Ančela. Da, Daca i Anđela. A sad imam i još jedno dete. Zove se Marinko. Super. Ajde, ljubim vas. Ljubimo vas sve. Sad idu čestitke. U jednoj kućici puno strelica. U tebe gori 1000 strelica. Ne znam da je ovo tvoj dan, od srca ti želim, srećan rođendan. Sad ide mama. Rođendan je tvoj, sve do neba gore sveće. Nije važan broj, samo da su sve od sreće. Još godina 100, neke prate pesme naše i u ime to podignite u vis čaše. Jupi! Ispuni godine životom, a ne život godinama. Ostvari ono što želiš i sačuvaj ono što voliš. Marinka, Srećan ti rođendan. Naravno da moram da spavaš Marinka, bre. U toplini sunca, najvećeg sjaja, Tvojoj tvojoj sreći neka nema kraja. radost i sreća, nek ispune tvoj dan. Uz najlepše želje, sretan ti rođendan!